Ovangcho yithene ngadai vanto fathingi mongkham de piala. Ete lothan nang pengkadan chingi voni siang mabini nan sidauka. Itheno fojang. NDPP tona Congress vochan dai 43 Tapi ethok choro ethangda tsingona oming eran thechio jang khichoi thaka. Advisor Industries and Commerce Hekani Jakhalu na ngaro nchuaji nonghodang na echurinyo pio ji vuthokao yin sancho. Hindu tukhu Durga Puja ji elamo do lamsa lamria khita yavana. Ithenjang etsangan sidauka. NDPP vochan dai Wangpang Konyak tona Indian National Congress vochan dai Wanglan Konyak 43 Tapi Assembly Constituency ethok choro ethangda tsingona omyang eran thechio jang khichoi thaka. Etsang etse elhi jang Orang SDO Civil tona Returning Officer Rongsen Menla, lhisopeni na General Observer Patipatai Ashok Bahut haja elani vochan dai thungchoi den mhatongona chodacho. Methak ephan onde na choro etsau tiyinglo ethok choro ethangda chilo ro etama to nsidacho. Omyang ekilamo yuda chiha nchingnan dang vaicho. Orang Saint Joseph Higher Secondary School Chümoukedima nzumiki mungo mangyanchi nnang khidao chilo the oyin sana Advisor Industries and Commerce Hekani Jakhalu na kyon nchuaji nonghodang na echurinyo piu opvu tsotso to phyocho. Ethelan eli pungnurinyo mhom khayam phenina engathe khioji yakcha okho soying tona kicha van line lan loha erang kamana pemphiala to phyoa opho pojang thingi ngaron chuaji langka to phulona tsika rangka lithuku tsingona echan elhi jang tongkhunga chodale to chonjicho. Chilo thepada Jakhalu na enhanga echungren lo merangda ji khangka nchongka na yavana hoji tsingona limhaji phamoi ti na pungdenro denjang na onde choka osi choti more chekai hoji tsazada ocho vunghom rondale to nchunga ezocho. Langkon eramoi Nagaland Bishop Reverend Dr. James Tophiu na ha khaphen chilo thosai den tona pangnoi den thingi ekhai den jang lansoi mhom chodale to ezocho. Durga Puja, Durgotsava megana Sharotsav toha tsa tukhu shijo mhom na nmhom khyote choji ede liphung medan ken to phulona lamtsa lamria yakchidala. Nagaland loha puja chophen ki Dimapur tona Kohima lo chokachi yitong olan olan kapona tsingon jang mangyan chidavana. Puja mingona npensi ethan ekada chili cheka lhinsang tona merangda to shang ha khidala. Nagaland Governor La Ganesan na ha khaphen ki khamphen ki tona Durga Puja ki Dimapur tona Kohima lo chokachi lio jang janthechia vocho. Chief Minister Neiphiu Rio na Durga Puja salam ithen hanjancho. Mhom na nmhom khyotecho tukhu shi yakchia, to vapono noying ematha osi harishi mha lithukuka to Rio na thepada nsidacho. Ithen shangcho Akashvani Kohima lona ndepiala. Ithen shang elani News on Air app tona YouTube channel Akashvani Kohima Program tona AIR News Kohima to shang lona ha chonchi engakhuka. National Investigation Agency, NIA, na social media platforms yithen daphen tsaza sora yipung yire echeng yithen elamo to hamphida vana hoji tsingona oro je to vana ndang shondale to nsidacho. Chilo thepada agency china yandang yanri elhi choda thang Islamic State, IS yakchia pungdenro jang echem borotswa sosorao ekyo choda vancho yanchecho. Agency na jo yithen hanjanda jo onde lhichopen lona dai kha thambulipo yithen hampiphen jang lona ntsijanda la toha ntsingche picho. Choshe nkamphi tangthe chidao tsingona onde elhingo yivoni se ntsi zojana chona yanchikyon thingi shimnyadao ekyo rong epiu ha NIA na ntsidacho. Health Awareness Program on Non-Communicable Diseases, NCD, lanchi nang Dimapur lona sikhing tsingon chok khidao jilo State Program Officer, National Program for NCD, Dr. Alam Wapang Aier na NCD cho kada eyo nochono rimek tolia limhatsülo WHO 2026 yiwon ephan NCD yakchia kyon eche 101 chavana osi ede liphung loha NCD yakchia eche 63 harama chavana to ntsidacho. Cancer, chini nochonori, echen ekyang nochonori, lambam tona okfu nochonori, elani ethakechan ezap nochonori to shangha NCD lo khanyhala to phyocho. Otsukoso ndangshon engathe pi nnang shicho, Department of Health and Family Welfare, State Rural Livelihood Mission tona Christian Institute of Health Science Research nzo tsoi khidavana osi nnang ovungo chicho Medziphema Block, Chumukedima District kapona pengav sala. Springshed Management engathe pi tona Prime Minister Krishi Sinchai Yojana, Watershed Development Component, WDC, PMKSY, orham enyo to engkolan khümki states lo kudo ya vancho sana etsüngcholan thuda sanda nnangchi Kohima lona nchingchoro 18 tona 19 lo khicho. Rural Development Ministry tsüphoiden Senior Staff Watershed Management Division to shangna thuda sanda chilo thecho. Elani states 14 tona springshed management lo shengkai evamo okho jang naha lhinsang chilo thecho. Okho jina Thizama Springshed Management Project Site chiha ovo zeda tsoi eche nnangha khidacho. India lo PMKSY WDC orham ovungo chicho Nagaland State na tsakai chotencho toha ntsidacho. Itheno fujang zicholan davka. NDPP tona Congress vochandai 43 Tapi ethok 300 tsükona oming eran thechio jang khichoi thaka. Advisor Industries and Commerce Hekani Jakhalu na ngaron chuaji nunghothang na echirinyo pio ji pfutuka uyin sancho. Osi Hindu tukhu Durga Puja ji elamodo lamtsa lamria khida yavana. Nchung tsükona yivoni sijo chinandang.